A mir bleiwen bei der Oppositioun. Déi aktuell Regierung stellt sech keng prinzipiell Froe méi, gëtt Geld aus, wat s'u sech net huet a wat virun allem déi nächst Regierung bezuele muss. De Moien gouf et vun de Piraten schaarf Kritik um Solidaritéitspak 3.0, dee jo am Kader vun der leschter Tripartite ausgehandelt gouf. Dee géif vill méi an de Budget schloen, wéi ugekënnegt an doriwwer eraus net emol d'Leit iwwert e gerechte Wee entlaaschten, sou d'Piraten. De Jeannot Ries mat den Detailer. D'Rechnung geet net op. Mat deem Saz viséieren d'Piraten d'Regierung a besonnesch d'Finanzministesch. Hirer Rechnung no ginn eleng dëst Joer aus den ugekënnegte 500 Millioune Sputt, déi fir de leschten Tripartite-Accord do woren, 680 Milliounen, bei déi d'nächst Joer nach emol ronn eng Milliard kéim. Wou dës Regierung just e Mandat bis dëst Joer Oktober hätt. Doriwwer eraus wieren déi ugekënnegt Steiermesuren och nach ongerecht. Datt se erëm bestueten a gepacste Koppelen a virun allem och Proprietäre bevirdeelegen, wärend d'Locataire substantiell manner entlaascht ginn. A bei Monoparentallen ass et desastréis. Datt sech déi Leit, déi statistesch gesinn am prekäersten dru sinn, wou den Aarmutsrisiko am héchsten ass, wou mer an där heite Reförmchen, an där heiten Entlaaschtung am mannste maachen. Entlaaschtungen, déi net just am Kär ongerecht wieren, se kéimen och nach kloer ze spéit, sou d'Piraten, mat Bléck op de Steierbarème. De Luc Frieden huet 2009 als Finanzminister d'Upassung vum Barème un den Index ofgeschaaft. An zënterdeem ass d'kal Progressioun de facto ëm 30 Prozent geklommen. Déi 6,25 Prozent am d'nächst Joer, wou de Barème elo un d'Inflatioun ugepasst gëtt, ginn de Piraten net duer. Nieft Kritik ginn och Léisunge proposéiert, en anere Wee anzeschloen, iwwer eng direkt Hëllef, déi och an d'Enveloppe vun de 500 Millioune passe géif, sozial gerecht gestaffelt, sou d'Piraten. Mir sinn der Meenung, datt mer elo an enger graver Situatioun fir ganz vill Ménagë sinn an datt een hinnen direkt hëllefe muss an net verdeelt a klengen Drëpsen iwwert déi nächst 12 Méint. Wat eis Propos fir muer ubelaangt, eis gerecht Léisung fir muer, dat ass d'Steierreform wierklech prioritär ze behandelen. Dat geet nëmmen, andeem mer de Barème upassen, d'Steierklassen wierklech ofschafen. D'Regierung hätt et verpasst, hir ugekënnegt grouss Steierreform duerchzezéien, sou wéi se et am Koalitiounsaccord ugekënnegt hat.